Tus no na yog peb ib tug hauv nab faib nqaij thaum ub nyob Vib Nais na, rov qab tuaj txog ntawm no, rov qab tuaj ntsib peb tus tub faib zaub faib mov pem Vib Nais. Hnub no peb yuav txiav nws li plaub hau na, plaub hau ntev ntev lawm. Hwj txwv puas tau ntev os? Hwj txwv ntev thiab. Hnub no kuv yuav tuaj txiav nws cov plaub hau. Nyob saum roob xwb ces mus tsis txog nram nroog li ces tsis muaj neeg txiav plaub hau li ces hnub no na, hnub no kuv tuaj muab tus tub hluas ntawm no cov plaub hau txiav kom txhob fab fab viag. Yuav ntov nws cov hav zoov no na, cov hav zoov no fab fab ntxhov ntxhov li lawm. Muab ntov rau ntab tom hle ris hle tsho, nws cov uas siv ntau dhau lawm, siv sij hawm hle siv me ntsis tso. Muaj siv thiab muaj hnab riam thiab. Koj muaj ntau hauv siv kawg as. Hle li ko xwb os, tau os. Hle no rab riam ua noj ua haus yom. Hle rab phom loj dub nciab nyob ntawm no. Ces nws tias hav zoov ntxhov ntxhov li lawm, yuav txiav cov hav zoov pov tseg ntov hav zoov tas rau tsev. Zaum lub rooj ko. Yuav txiav nws plaub hau na. Hnub no rov qab tuaj txog tus a cas xob, faib nqaij na, twb hle khaub ncaws tas ces kuv yuav txiav nws cov plaub hau. Kuv yuav pab txiav nws cov plaub hau cov no tau ntshe ntau hli los tsis tau txiav li yom. Ntsis kuj fab dhau ntsis tsis tshua mus li lauj. Twb tias kom txhob zawv zawv heev heev zawv heev ces ua pob caus ne. Plaub mos mos li, zawv heev mos mos ces ua pob caus. Tau kev cuam tshuab, ua lub tas tsis txiav tawv. Plaub mos mos twb ua pob caus. Txiav xoo tub hluas yom. Ua me nyuam kawm ntawv yog, me nyuam kawm ntawv puas yog? Nab lias yog, nab lias, nab lias. Plaub ntev sov. Hav tom paj, paj, paj uas, paj, paj tsi, hnav nyuj, paj hnav nyuj, thiab pos thaib thiab ka. Muaj pos thaib nyob hauv thiab yom. Chob tsawv thiab yom. Koj cov no mas ntshauv nyob tsis tau na, rau qhov muaj ntau yam, muaj pos thaib thiab ces chob chob lawm, ces ntshauv tuag tas. Koj puas hnov sib zog? Sib zog thiab koj tsis tshua tau siv xu npus ntau os. Hav fab no na yog ntev los ib xyoos ntag, ib xyoos tsis tau txiav li. Hnub no txiav, txiav hnub no ces kav mus ib xyoos tom ntej ntxiv rau yom. Es mas txiav dua ib zaug yom. Tsa taub hau zog seb. Xov txiav plaub hau koj tag tsam ib pliag tau poj niam yuav ne. Koj puas kam yuav? Ha, tsis yuav. Yog nrhiav tau ib tug poj niam koj yuav no koj puas yuav na? Yuav los? txiv plaub tas nws yuav mus yuav poj niam lawm. Lawv txhaj tshuaj rau koj es koj mus tsis tau kev li. Mus tau kev yus xub taws. Tshuaj tsi no? Lawv txhaj tshuaj tsi? Txhaj tshuaj tsi? Tshuaj tsis tshuaj ntshiab lug lug loj lug tes rau pob tau. Ua cas lawv txhaj? Tsov tiag. Koj nyob koj ne? Nyob kuv tom roob tod, tej tsheb tod tiag. Pom tsheb yuav nce ces lawv ces tshuaj tiag. Kuv tshuaj siab sam twb tsis muab ntxiv lawm. Txhaj tawm cov ua pa tsis tshuaj tshuaj tsi ne, tsis tshuaj tshuaj li. Ces tshuaj tsi na, tshuaj dej xwb na, dej tsis xwb kab no ces tsab no pab tias dej tsis xwb ho. Khiav tsis puas mus, mus thaj muab tshuaj mus cia li muab tsab khuav tau ib as thiv, muab khuav tsi ne. Tau muab khuav cia koj puab txhaj tshuaj txhaj tus mob pem yuam kev, koj txhaj tshuaj yuam kev thiab koj txhaj ua txhuv dej, txhuv dej uas peb dai dej tau tau yim no dej dai rau cov mob ntawd xwb, tshuaj txhaj qaug ces mus tsawm yus thiab yus thiaj npau taws li na. Koj npau taws na lawv txhaj koj li ntawd na. Ua tsis npau. Lawv muab tau cov tshuaj txawv txhaj ces kuv thiaj li pim pab, kuv thiaj li mus kev pim pab ces yuav tsuam ces tsu tsu tis los tis txhob txog qhia kuv mus kev. Qhia koj mus kev. Ces koj mus tsis tau kev ob peb hnub lauj. Koj puas ntshai tsam mus tsis tau na? Kuv ntshai tsam mus tsis tau kev kuv thiaj kom tsu los qhia, tsu qhia kuv mus kev mus tsis tau. Ua li os. Koj cov tshuaj zoo cas qhia ib koob los kuv txhaj maum ne, maum mus tsis tau kev lawm na xob. Los. Tsis muaj tshuaj ne, tas tas lawm, maum mus tsis tau kev lawm. Yog tshuaj tshuav mas kuv txhaj xwb cas. Nrog Nplog hais nyob zoo no hais cas? Nrov ສະບາຍດີບໍ່ na. Lus Thaib ne. ສະບາຍດີບໍ່ na. Ub, kuj tsis txawv thiab yog. Thaib ສະບາຍດີ Thaib hais ສະບາຍດີບໍ່ na. Lus Nplog tias ສະບາຍດີບໍ່ na. Thaib nim muaj qhov npom thiab os. Thaib muaj qhov npom thiab ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ na yog. Nplog ces ສະບາຍດີ no los. ສະບາຍດີບໍ່. ສະບາຍດີ no. Thaib ສະບາຍດີ. Lus Mes Kas ne. Lus Mes Kas tsis paub los. Ntev tsis siv os, peb tuaj no twb tuaj 15 xyoo na. 15 xyoo na. Tuaj tau 15 xyoo ces lus pawv tas yom. Tsuav me. Los tau tsis tsa taws poog pob tes tsuv mab dua. Xa dua ntawd. Txiv plaub tas na, zoo nraug tuaj lawm yom. Taub hau puas sib os? Koj mloog sib sib los? Ub, zoo ntau. Txiv taub tas sib os tias. Koj txiv, nyob zoo txhob nti nti os, koj nti mas raug de ncauj tu kuv tsis lam. Nyob zoo na. Yuav txiav zoo li cas ne? Txiav xoom, txiav xoom me es. Nyob zoo na. Txiav hwj txwv kom luv zog, ib yam ntev ntev ces koj noj mov ces hwj txwv pib nkag qhov ncauj lawm. Noj mov hwj txwv nkag tus no, tuaj hauv tom tu ib vuag zog mov thiab. Txiav me ntsis hwj txwv thiab na. Tig lawm na. Txhob luag, koj luag mas zij kiag mas kuv tsis lav lawm. Txiav kiag koj daim di ncauj na Xob. Koj luag ces txiav di ncauj tu lawm. Tuav kawg. Pham lawm. Koj noj tsis yog hwj txwv pham luaj li, tsis tshua tu li. Pham kub. Cov no puas txiav? Txiav me me thiab yom. Txiav kom luv. Luv zog yom. Txiav tag nrho kuj tsis kam thiab los? Tau txiav kom, tau kuj tau, txiav kom luv, luv kom tij nqaij hlab. Koj twb tias koj muab xyoob rub los ua cas no? Xyoob kauv kauv tiag. Muab xyoob kauv kauv hwj txwv yog tib rub xwb yog? Ces hwj txwv rho yog? Txwv rho lawm ntag, tab sis mas rho rho tau thiab tab tus pog nqaij ces tsis zoo nkauj na. Txhob tham lus, koj tham lus mas tsis tshee mas nws txiav tsis tau. Txiav plaub tas ces kuj ho txiav hwj txwv kom luv zog noj mov thiaj tsis nkag nkag qhov ncauj yom. Cov no se tauv no se lawv tias hwj txwv me es no kab yog. Tshav yaim. Tauv no tej nws nyob nws thiaj li tsim no a. Tej tshav yaim tus tau peb taws peb rov qab tau tej. Tsuav me. Tas thiab. Yooj yam li, yooj yam tiag. Ub, tub tas. Ntau tas. Tiag los? Tiag los? Au li koj, txiav me me ntxiv los? Nws tsis tau nyiam thiab na. Tau nyiam, muab zuag ntsim kiag txiav thiaj li ntev dhau yom. Tsis muaj kheej ces peb thiaj li rho txiab xwb na. Yog muaj kheej no ces peb muab kheej txiav xwb, tab sis nyob toj siab ces tsis muaj kheej ces thiaj li muab lub zuag thiab rab txiab coj los txiav. Nyob tiaj nrag luag muaj kheej mas lawv muab kheej nrov les xwb os. Tab sis peb nyob toj siab ces peb rho txiab xwb no na. Txiab thiab zuag ces yog qhov uas zoo heev li os. Koj txiav hwj txwv tag thiab koj zoo nraug zog tuaj os Xov. Es koj mus txog cov liag ntaus thiab Maiv Ntxawm nkawd cem ne. Nyob tsis cem yom, ua zoo nraug xwb yom. Txiav kiag qhov no thiab yom. Pham pham, koj qab los noj mov dhau li. Tuab tas tas, txiab twb yuav luag txiav tsis tau lawm. Plhws plhws muab tes plhws ho puas tau, muab tes plhws plhws hwj txwv ho puas tau, tsis yog plhws hwj txwv saib puas tau luv txaus. Nyaj siv tau pom. Siv nyog yom. Sawv ntsug ha. Ntsia tuaj tom no saib puas tau luv zoo. Ub, koj mloog taub hau thiab daim ncauj qab pob tseg puas sib zog lawm? Sib zog los? Ces ib pliag mus da dej xwb. Txiav tas na, txiav tas plaub hau luv thiab. Tig tuaj seb zoo nraug zog lawm. Txiav plaub hau tas mloog zoo li cas xwb os? Tau sib los? Tsis ua cas. Sib tau kuv twb tuaj nram tsev twb tuaj dab tsi tuaj tias, tsis txhob kam txiav plaub hau, txiav txiav, txiav tas kuv mus txog tsev nyob nyob peb lub tav tuaj txog pawg twg ne no, tus paj tuaj pab tsis ab, Hnub no txiav plaub hau tag mas hluam zog thiab, taub hau sib thiab, txiav hwj txwv thiab, rog zog tuaj sub lauj. Tuaj mus tsev. Ces cov no yog cov khoom, hnab kaus paus ev nra, ev ub ev no, ev lub yeeb thooj thaum twg xav haus yuam yeeb ces haus yeeb thooj yom. Muaj riam thiab ob lub poom ntim dej haus. Ces hnub twg yuav ntim dej ces tsum ev tej no nqes tuaj mus cug dej puas yog? Ces txiav plaub hau tag ces yuav mus da dej thiab yuav mus ev dej yuav mus tsev lawm puas yog? Ces koj hais rau cov kwv tij nyob hauv no mloog hais tias koj lub npe hu li no, koj nyob lub zos dab tsi? Tiaj Pos los? Nyob zos Tiaj Pos, hnub no Vajtswv tuaj txog, Vajtswv tuaj txog no kuv tuaj thov Vajtswv tej txawm plaub thiab. Thiaj tas lawm, Vajtswv tas tas kuv mus nqa me dej mas mus pem tsev thiab. Ces kuv mus, Vajtswv nyob no, Vajtswv tas nyob no, Vajtswv nyob tag kis thiab Vajtswv mus lawm thiab. Ua li, sau koj cov twj es koj yuav mus, koj hauj lwm lauj. Koj yuav mus ev dej, yuav mus kwv dej mus haus. Koj twb muaj ib txoj siv ne. Tsis nco qab muab siv, tseem muab hlua xwb. Muaj siv mas tsum siab siv ho. Kwv tij no kuj tseem paub sawv daws zoo kawg, nco tau zoo kawg, peb tuaj txog los yeej paub peb kawg nkaus, yeej nco sawv daws kawg hais tias tus twg yog tus twg. Hnub no koj da thiab ces xyoo no koj da dej 10 zaus los? Ces ib pliag no koj tseem yuav mus da lawm yom? Ces 11 zaus, 11 zaus yom? Ces yuav da lawm yom? Ib xyoos da 11 zaus. Da ntau ntau ua cas na? Da ntau zoo. Tsis zoo thiab. Da ntau ua tsis zoo rau yus. Da ntau yaig. Nyob tej Thaib no cov, peb cov neeg Hmoob los mas da ntau. Tus Thaib tus dab ua, koj tias da dej ntau yaig puas yog? Tsis yaig thiab mas ua tau tsis zoo. Tsis zoo, ces koj thiaj tsis tshua da puas yog? Tsis tshua da dej. Tus tij laug no mas nws tias da dej ntau kuj tsis zoo thiab no ces thiaj tsis tshua da dej. Tsis tshua da dej yom? Tsis da dej, tej thaum nws kuj tias da ntau ntau yaig thiab no ces kuj tsis tshua da ntau nqaij yaig thiab. Da ntau nqaij yaig thiab no ces txuag txuag nqaij thiaj tsis tshua da puas yog? Lub no yog lub hnab, lub hnab uas niaj hnub ev mus xyuas kwv xyuas tij yom. Niaj hnub ev xyuas kwv xyuas tij, xyuas neej xyuas tsav, muaj khaub ncaws, muaj tais diav nyob txhij txhua hauv no. Mus xyuas kwv tij txog kwv tij vaj kwv tij tsev ces muaj noj muaj haus ces pab lawv ces tau thau twj taig los noj mov thiab yom. Ev ib rab riam thiab tau txiav xyoob txiav ntoo pab kwv tij ua vaj ua tsev yom. Ntoo kaus mom thiab. Txiav plaub tas yom. Koj yuav mus los? Ces muaj hauj lwm ces koj mus yom. Lwm xyoo na mas txiav dua zaum thib ob na. Txiav tag ces taub hau sib ces mus ev dej na, ev dej mus tsev na.